video guys, saya akan membuat pemanis gardan yang seperti ini. Ini kostum sendiri ya guys. Kamu harus membeli banjol yang lurus sama 90 derajat dan manis selang gardan atau selang bensin, selang kabel gas. Sorry salah cok. Nah, kamu harus potong ininya dulu ya guys, soalnya kepanjangan kalau taruh di gardan. Nah, ini potong juga gini ya guys, lalu kamu putar, masukkan aja gini kan. Nah, ini soalnya rusak stikernya guys, kemarin kebuka. Terus sampai masuk, diputar-putar aja terus guys. Ini hasilnya guys. Kamu tinggal langsung pasang aja guys.